Karbianglo, ex-Karbianglo Tumas Council Pusistok Tetlo. Ex-Political People, Lasolan Sonji, lapen Chikoinde, lapen Pini, lapen Socheng Constancy Lompen, Cheng Pontano, Lason Kakaksi, Homosti Sirkablong Kame, Hilton Maganso, Akachesong, Rakapan Kapachindi Bangan itu claim ponsi. Lancho Takali, Ilitum Karbianglong Autonomous District pu Schedule Tengpen ke Constitution Tengpen Karbianglong Autonomous District apang hoke Mikir Hills Autonomous District pula Labangso Autonomous District Kamenis je fancy akam claim je fancy Autonomous Council ki bilo Council jong kali Autonomous Council lata schedule pen state government kaselama otonomas sa Bengali lagay bacho be otonomas la state government ben selama ke halo schedule ben constitution ben ke long up autonomous council si aprang dobom lo non anta 1951 pen non anta sita non chuke damtang election ho la delimitation la BJP tum delimitation selam lo nilitum kroidundo de lo ke tok bande pidu no lam da setan lo setan non ke klang bangke aprang ben ke number 3 Dipu ST Autonomous District Parliamentary Constituency pu sike dodo aprang ben ke six schedule teng ben constitution teng ben lo non bangke number 3 a number bange lagay jatame la bange digdar de number 6 Dipu ST Parliamentary Constituency po anat autonomous po bang aveder lo autonomous district po aveder lo ada non ilitum hanang pulegi la so BJP tum ke kona notification lo pu nang pulegi sida bang Chief Election Commissioner bangge puet lo bangge ketok ban si puet lo akaprek website long ta do et lo halo website long ke do pot si akaprek atum ta ex autonomous district po si bang Bukok lo Karbianglong ex autonomous district po si Bukok lo amen non ke autonomous kalilo autonomous avedet lo te pilo se plan po lage schedule kalilo lage panchayat lo lage district council puchor lo te lage jila porishod pulo ke lage ako hala 125th amendment ta hala dakta panchayat pen council schedule council pachin bar chi ji pugen de ke to ni tum che kroi dun de sita non ke parliament long li et lo la possibly tu oppose la 125th amendment la panchayat pen schedule autonomous council pachin bar chi ji po bangke ne tum kroi dun de lage la sini tu oppose la pen ni tum ke choning rige Karbianglong Autonomous Council special session pedora la autonomous po alam thiabang ako district along lapen autonomous council long pape do thuwek nang ji po alang litum resolution enra council ka claim dek nang ya bang aprang ke alang litum la enang po lapen ilitum AMP alang lita resolution parliament long enang po lapen Prime Minister President dompan punang po rat ang bong dapat lang nang po ala council along resolution enlote alang litum engamat hembikok labang chok chelo alang litum lobek nang iha Prime Minister pan President pan lapen ke Governor pan lobek nang alang litum lake lo a forwarding letter do ye matidi halabang so ako pike ilitum hanang peklang der nang iha penang pidet nang an ke itum ninging sampo laga ahok lo po itum chini po ange nilitum alang litum le claim sita nilitum dah government long dam lo ten nitum ta pudam long po lason nang lo et lo ke nat lo pu nitum pudam long po ada ridam long po ange file ridam long po ada file ar lo si do jikente lahelo nitum choning ri lapen isona bangke pini direct recruitment act Assam government selam lo la all over Assam it will have effect all over Assam busipu la abinongge sikhidular loget la nang luduni la so lo ke dokok la direct recruitment ek ke dokok pe na job
pion sokidar junior assistant lapen senior assistant anta ha lapen akaprik apos anta ha Guwahati dispur si environ lo lapen na jok ilito mamunit ke sakori government sakori ta long dun det lo lapen ke itum a otonomi ke pon det lo lasi non MLA bang podo Karbi Anglong di Mahasau pen alang litum assembly along resolution pon bek nahi non amat chief minister lapen governor phan lo pinam bek nahi labang so a direct recruitment act section 2 along arokom section 2 along hadak pilut dun nangji lage it will affect the whole of Assam except the areas governed by 6 schedule po hadak pedobek nangji lahelo nitu ngachoningri lapen hedi labang so autonomous po avite itum autonomous state ta chuhang nulu avite autonomous state puge state puchana po chuhang seta lage general state lage chief minister da mania bengali ji meni lage a tripura son tripura cheplang mom lo kente lapen non kacheri nangji de mohet tapulo nilikaniye tangalong le alam le nang tum than ware sita chok lo peklang ware sita labang ke non district council election nang pedoji ki puji ke district council election puji lapen village council election punang pedoji village council election ke lake autonomous council galilo hada autonomous po alam the vedet ke lake gaon panchayat lo dak hamrenda doji hamrenda district council doji che hok nang nelu che hok thura ok chura bompang bob nang nelu lagi itu ma autonomy ke war lo lagi che hok nang nelu lagi panchayat chorana lagi panchayat ke jila porishod page jila page district pulake porishod page council pulake aru gaon pulake village pulake council gaon pulake panchayat pulake gaon panchayat lasi village council a election nang pedoji nang pedolote nang litum che hok nang ni a ilitum upay we election contest do nang kokji mene seta che hok nang ni laki ki vira kam lo laki ako unante election da che danun det nang ya binong ke la salong ke seta boycott det lote hala ke che tum si che rai tu tip le pon ke la hello hala da ke vokak ke ron hon ke ron pini ni akam chon nai la pen non autonomous pa hop do ave det lote council along CM atum ingni prong sita alang litum file ke lo nang jike revenue EM abang file ke lo nang jike revenue minister phansi lo nang ji PWD EM ke PWD minister phansi lo nang ji agriculture EM ke agriculture minister phansi lo nang ji ilitum along thang da velo ange kaphere me do tulang a minister na lo kang nipo a minister kang ni jike hasil chor halatum mini secretariat salam edlo silchor bongalia tomhan mini state pi edlo hadak si itum dam nangi pusi ilitum phan yu batai si minister patwari ganinje neli labang thek don long lor arju don long lor thek long lor tv long arju long lo lake lasi ilitum adet karbiang long ke lake tripura son bongo bhumi ga pinchong ya phansi ke claim back lo la tu ke thek long lor alam lo lake cikrong ning tungti muneta tum cicini ne muneta tum itum phan ko poson si bongo senana pinchong ma laka cikroi dun ana tunge bongo senalo non BJP party tum council penta party penta lake nang ni autonomous power pa pedovek nang jipu non ningye yedat ke mati di laka ningye je atum an ke bongo senalo lake ki putot alam nalilo lagi ni ki putot kalilo lagi la si hala bongo sena tum arul do bongo sena ka cheplang dun jike pini amahang ke thek abang tami amoy ke jeng asar burata me pu ilo athema hile bene ron ka che danji ka li lagi laki aphu pe se brain pe si ron che danji election along si ron che danji lagi la hello alam la si chichini nang ila solam look at the lahelo and the PGR pen eviction ji ke Assam minister revenue minister in ye jinon ke lasi
ka CM pu bom lo nang tum rong sor thur pak ra nang rap dun tha government phan pu nang ji pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja ko wedet lo ke alang li ke la hello la sini li tu mate gela autonomous pedovek nang ji la pen la autonomous council tum si la PGR VGR along li ke eviction vek nang la ke la do ya kam ta velo haladak Assam Land Revenue Regulation na 1886 are run along section 18 along ke tokdo halada ke tok ke forthwith eviction nang ipu notice tapi nang ni pu harake athema lage government along li lage rat along li pu chini lo ke PGR VGR ke la si halada per ke eviction vek nang lage amunit kopi ma alam kalilo lage tribal ramang eviction nang ni pu bote do hadaw mang ke la hello Jai ka long live! Jai ka long live! पीछे के पे हमें बिजार बिजार लोग ले पेनिंग खान खेती नितुन पर गए। नमस्ते।